apa jauda dangakan pasan, udah jauh ni dangakan pantun. Walau adik nan di tanah rantau, walau udah nan di korong kampung. Jangan sampai lupa jo kampung jo alaman. Supaya takana kampung alaman, ketik YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu semua album-album Rabab Siril Asmara. Do pasan cek pak. Jangan lupa pak tu. Jangan sampai mengetik YouTube Sinar Padang siapa nan tahu. Kau ada apa ingin berabab pesta anak sunatan atau kabarale untuk pernikahan, undanglah Siril Asmara untuk main rabab petampi apa. Aku nomornya pak 0821 7 9 51 11. Jangan lupa ketik Sinar Padang Official, ketemu sama album Siril Asmara. Onang katoko malang mamalile anak baju dapet lah baragi larang jauh ramo larang oh dapet lah baragi larang jauh onan tadilah kaset kambang akan nombor lah satu kinilah kamasua balam akan nombor ladu.
tolong gaji olah tolong Bakatonyo ya sekali nan mana mo kelipala bay jadi bale nak kaelo bakato mande sekutiko ihoinyo manyang taurai topanggi anak kadua dipanggil anak babalik taulang balik mengecek kotak jonyo tarimo saranawa kamangaju oleh badan kita obat itu kata badan mande mandanga kata rupa itu disinan kalau dipandang diagi kabakarang lalu oh tolong sebaliknya bujang juara serato jo bujang bun mae Saratonya aja bujang jibun itu kalau dilihat indah toetong lamo bana olanya pasankan karang lalu olah dapet kabar bujang juara sarato jo bujang jibun datang ke rumah mandekan uang tuan datanglah anak keduanya samonyo tiba bujang juara sarato jo bujang jibun hosato tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawe ayah jo mande alaikum salam kato mande naiklah naik ate rumah tuan Onayelana ayat rumah mandanga katorupo itu hodisinan kalau dilihat lanai anak nambah dua setolah naik badan anak batanyo bujang juara jo tarato jo bujang jibun honde ayat sarato mande oh sabab ambo dipanggil tujuan jo muka sui mande oh mangko bayi bau badan ambo mandang kato rupo itu jo luna mande mangece honde nak kandung bujang jibun honde nak kandung bujang juara awak orang lain nak dalam kampung mande jo bapak orang barado cukui saganyo dicari masyarakat
Ho urang bisagan ka badan awak kok dapet kandak kami badu baranti lalena bagalanggang baranti menyabuang ayam jona Hojan baju di juo jo barampok jan batu jo badadu sarato menyabuang ayam tolong baranti Oh anak mandena baitu kato badan mande mandanga kato rupo itu Menjawe dulu bujang jibun nonde mande serato ayanan itu kabakaban ko ambo indak kabaranti anta kok kakak kesarahan Oh mandang katonyo dari adik kok cuy itu kato ayah jo mande ambo ndak lo bisa namu baranti mande Nanambo alun jodoh kabaranti cuy itu kalau kok dipandang mandang kato rupo itu Ho menangi mande mengecek baibo-ibo ayah mengecek Honde nak kanduang bujang jibun nak kanduang buyang juaro Hosa santiang nyawa gak sekali kabului juo sekare kare nyawa gak sekali tekicu juo ba itu kato badan mande Ho baranti la lena bagalanggang baranti la menyabuang ayam tiok tahun orang babunu tiok bulan orang lamati layado sutan nanti bo tetap mati dake galanggang Hokok dapet kandak badan mande Jan menyabuang nak badan matu manyo bujang jibun yona Hojan menyabuang juoleh bujang juaro nantakwi ado badan mande Hokok menyabuang langgam biaso baju di langgam biaso yona Honan mande takwi anado juang kala indak membaik kok manang suko menarimo utang ala sabalik pinggang bujang jibunai Hoko ado orang meminta utang dan utang indak kang baik besok binasona anak mande Tuhan Besok binaso anak mande itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu sinan menjawe budang jibuna jawaban badaninyo onde mande sarato ayah kalau binaso badan nambo sesuai pipata dinanggai ado pipata dinantuo Otangan mencancang bau memiku awak bakar ajo yo awak nangkama bayi utang ba itu kato badaninyo Homandanga kato rupo itu taman wang ayapa hojo mandenyo Taman wang ayah jamandanyo jadi sinan ninyo mengecek si bujang jibun jadi ndak ada oleh mande nak ditanyo cuman itu naman ditanyo Oh iyo nak kato ayah jomande kalau itu naman ditanyo ambo barangke nak nyolai menuju daerah batu balai mande
Oh barangke anak nambah dua menuju daerah Batu Balai ko inyo bujang juara lapai pulau ketampenyo. Ndak lama anak di jalan sampailah anak ketujuan. Oh sampailah nak ketujuan bujang juara tiba di tampeknya bujang jibun tiba lonyo di lokasi. Oh akarajo bujang jibun entong bayampo jo baju di entong batu jo badadu manyabung dak namu tinggal ko utang dak namu mamba. Aye Oko utangnya ndak namu membayar adonan soleh pengalaman di bujang jibun. Oko de inyo barani membuat utang kok tiba orang menanggu utang kok tiba orang menagi. Oh meminta utang ke badannya nyo ado basaluang cie nyo ado saluang parindu. Hoka mulai orang meminta utang duduk bajuntainya di garobe. Oh duduknya dake jendela pintu nan saluang mulainya ambui. Orang nak taluk minta utang dopa. Oh orang ibu mencalik bujang jibun orang lah sayang ke badannya. Baik tu soleh pengalaman pae. Ho itu de inyo nana doco itu santiang bujang jibun Tuhan. Oco itu santiangnya bujang jibun bertumpu orang meminta utang gadang joket terang latibo meminta utang ke bujang jibun nasa datang ke tampe inyonan saluang mulai ambui. Hokoklah mulai mambui saluang utang naninda kata minta piti naninda do. Oh kata opa orang ibu mencari ini orang sayang mencari bujang jibun Tuhan. Oh biarinyo baganti hari biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan. Oh karajonyo ndak namu baranti entong badadu jo batu menyabuang ayam ndak namu tinggal. Oh bau tang tarui manarui dia ketek dia nyogadang pokok bau tang di mata ampe Tuhan. Oh pokok bau tangnya di mata ampe baik tu bana karajo bujang jibun. Oh abi hari baganti hari. Oh tinggal si bujang jibun to bilang kakak badaninyo nambah namu bujang juara nan tinggal di kota anak Tuhan. Oh nan tinggal di kotoran apa itu kalau kok dipandang agak saja di badan ini ma'alun bujang juara.
Hoba jadi tua jangan dadu ba jadi sorak jo sore ba itu kalau dipandang kalau nyocongkak bujang juaro nyotompang tahu kanang kala nyotompang tahu kanang kuyu ba itu kalau dipandang Co itu congkak badannya ba itu bujang juaro tio ari sabantu itu entong manyabuang jo baju di tuan entong manyabuang jo manyudi ba itu inyo sekutiko abiari baganti hari abiari nyo baganti pakan sepakan jodoh pakan nabi pakan baganti bulan sebulan jodoh bulan entong manyabuang ba Allah jawab tu Kok bojang juara nak ke jamanan paling babayo bojang jebun Kok bujang juara masih utang babaye kok kalah masih membaye kok manang masih suka menerima Oh tapi kok joinyo bujang jibun kok kalah nak membaik kok manang suka menerima utangnya indakannya bah aye pae Otangnya indah doa kababaye ba itu karajo bujang jibun Hodisinan kalau kau dipandang balam taranggola tetanggo manyang tahu ate pintu salam takzim badan kita Oh ali sakete tentang itu tinggan sinan bujang jibun sarato bujang juaro to bilang pareman di tempat lain bilang pemuda di nagari lain Oh aduh pemuda di nagari lain pajatu dari muaro bungonyo ala dapet kababarito Homan sonyo di daerah pesisir ditampik si bujang jibun sedang bajadi menyabuang ayam tuan Oh sadang bajadi nyoa menyabuang ayam tuok jodadu banyak bana biawa bana nyo sabui ba itu kato badaninyo Hoba itu pareman dari muaro bungo Urang badu sana co itu kalau dilihat Hosiana monyo pae nambadu nanci namo kok dipandang urang badu samo gadang Odisinan kalau kita lihat siana monyo nantuo nantuo si cabiak kapan ba itu kalau dilihat nakete innalillahi Tuhan
Jatuh anaknya muara bunga di sinan kalau dipandang dak talok dimakan bantu indah dimakan di malelo. Hanya membawa piti sangat banyak, membawa ayam dua ekor kapai menyabuang tampe bujang jibun pae. Oh kapai menyabuang ke tampe bujang jibun sedangnya dalam perjalanan. Hodisinan kalau dili antara buyong cabik kapan badu yo innalillahi sedang berjalan-jalan juo jalannya jale pakai kudo. Sadang jalan inyo dili sadang di ate kudo balang sadang inyo di ate kudo lari kudo nak tabado lo di kencangnya cie inyo cie lo kudo duo kudo inyo barangke baduo inyo sama pahit Tuhan. Nantu opak buyong cabik kapan nang kete innalillahi coy itu kalau dipandang. Oh kalau nan orang nambah duotan garundam gara gaji dipae mato bagai liang ditakikkan yang badang kang tan sapi jotan guntiang dak talo dimakan bantu indah dimakan di malelo ba itu orang nambah duo. Oh sadang di ate kudo juo dek lamo bakal lamoan di mak kudo totiboan sampailah kudo mae. Olah kagalang Oh sampailah kudo kagalangang tatawe ma kudo nambalang. Otak kabenya di batang kamuniang pautanku. Kamu yang pawitan kuda di sinan kalau ketalia. Olah turun lainnya nambah dua bajalan tarui kagalanggang bajalan nyotarwe kagalanggang urang na sadang rami bana sadang bajadi sorak jo sore sadang bajadi rang batu sadang bajadi rang badadu. Homanya buang coy tujuh nanayam nyokapi juo mencalik juo karena banyak baru mengece bujang jibun Tuhan. Oh baru mengece bujang jibun di sinan ninyo kabakato onde kawan nam baru tibo na datang di lokasi ambo. Oh dari jauh kawan lah datang tujuan nyomu kasui atau kawan kapai batu atau kawan kapai badadu apa nak kanda menyabuang ayam. Mandanga kata rupa itu dangakan banalah disobat nang kami datang kamari.
dari daerah Muaro Bungo yo kanda menyabung ayam kawan. Oyo kanda menyabung ayam mendanga kato rupo itu senang hatinya buyung jibun. Kalau iyo menyabung ayam serantinya kawan sabantah menunggu sobat sementara abitu sejauh kini mulai menyabung sobat olah badan lawa memanunggunya inyo sebantah bidadu sejauh kini abitu sejauh nangko baru mulai inyo menyabung. Mandanga ketoco itu tumpak de orang nama duo datang dari Marobungo menunggu inyo semantang arot Tuhan. Menunggu inyo sementara dalam orang di pemain baranti dadu jutu baru kamulai kamanya buang ayam diambil nak nyolai. Ayam diambil nak nyolai de ayam malah digandeng padan bana ayam dipandang. Oh kamu lainnya menyabung makatoinyo cabiak kapan dangakan di kawan punya galanggang bertanyo ambo dahulu supaya jan talongkan dinan tinggi jan tesuaan dinan randa. Boleh dan salah badan ambo ampo larang pantang galanggang disiko kaban lah kabake ambo kawane. Makabalah kabake ambo mandanga katorupo itu menjawe inyo nyobu masa kutiko iola inyo bujang jibun. Danga disobat sabananyo nan larang pantang digalanggang mahari mantem tanah polagi membuangkan terompa. Jangan menyabui tua ayam kok kalah dibahas yang sajo kawan. Makok kalahnya adibas yang sajo ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu sinan bakato rombongan nambah duo. Kan lajalelo di badan kami lajalelo undang-undang di siko. Oh mulai badannya kamanya buang bacaka ayam semua ayam Tuhan. Balago ayam semua ayam yo sadang balago lago ju di sinan kalau dipandang osiasan pulang mendaki awak mendaki nyoa kakagurun
lama lang sajo kini lakalayam bujangji hibun lakalayam mudan jebun taman wanginya buyuang jebun onyo ambil ayam cik lain nyo gandeng ayam babali ayam gandeng laka diadu obat caka ayam semua ayam anta malang antanyo muju ala malang juho di bujang bon lama lang juo di bujang jibun lakala lo ayam bujang jibun balik satu kala ayam dipandang nyo ambil taruh di namudo kanyoaran jalan balik Tuhan oh baru mengecek bujang jibun nonde sobat dengan banan taruh jangan dibawa oh mandanga kata coy itu menjawe urang nambah dua ndak baba bawa lo kata kawan oh kata sampai jibun mengecek le jale undang-undang disiko sesuai kata ambo tadi oh kalau undang-undang digalanggang mahari mantam tanah apalagi mampungkan terompa aponyo lagi menyabui antu ayam oh kok kala di basyang sajo kini ko ambo lakala nantaru jan buyong bao dia nantaru jan buyong bao mandanga kato rupo itu hola berang urang nambah duo dangakan di bujang jibun sesuai pipata nambo tarimo oh kalau nyo ambo kabajudi kok kala ambo mambaye kok manang tentu batarimo Hokot tak kemanangan batarimo bianamo babalik pulang Tuhan oh bianamo babalik pulang mandanga kata rupo itu kalau pilagam kababelo katukorana tangaladang kok laco itu nang kaelo alamat namo di oh baba oh lapulang alamat namo baba pulang coy itu kata bujang jebun
tong lamo ndak perlu dibilang lamo bana. Odisiko kalau kau dilihat maalun badan dirinya agak deinyo preman nambah dua. Nanti bana mo cabik kapan nan seorang innalillahi Tuhan. Onyo paca-paca langkah tiga nyo jambo bantu kabasiang nyo elo surui babatanam di sinan kalau dilie. Hosamo mahampe en bajadi nyo baca ka iyo nyo duo lawan satu ba itu kalau kok dipandang. Nambahnya ndak barani doi kuit campur nyota kuit mencalik pareman. Nambah duo nan seorang banamo cabik kapan nan cie innalillahi ba itu kalau kok dipandang. Oh bajadi ampe mampean bajadi lambui malambuian ba itu kalau dilie. Oh sadang baca kapa bantu itu di sinan kalau dipandang agak sajo di badan inyo sadang inyo dalam baca ka agak di pareman nambah duo dek kare urang nambah duo. Oh tiba di batu-batu paca, tiba di tanahnya tanah lambang, tiba di kayu-kayu patah, ba itu kare pareman. Kok disanjato jan disabui cuabana padang mambai ndak taluk dimakan basi ndak dimakan di malelotan garundam garagaji dipae mato bagel yang ditakikan yang badangkang tan sapi jotan guntiang. Kailangan akanyo bujang jibun ba itu kalau dili melawan pareman nambah duo. La duo hari pak duo malam baca ka inyo rupo itu iyo la duo lawan satu la duo lo kubangan sudah Tuhan. Ada orang mencalik-calik jua, orang menonton-nonton jua, bakato orang nan sayang ke bujang jibun lagi kabala bujang juaro iyo lah kakak bujang jibun lagak payah nampaknya bujang jibun. Hoba itu kalau kok dilihatnya lagi kabadinan tahu ba itu kalau dipandangnya turui bujang juaro. Sadang manurui bujang juaro naninyo baca kak juo memang yo payah bujang jibun di sinan kalau dilihat di malo indak kakak payah wak sorang lawan bak duo Tuhan. Sorang lawan baduo manandoan pa inyo kopaya acok tagolek pado taga acok aba pado nyolurui ba itu kalau dilihat. Honyo agi kaba bujang juaro onde danga di bujang juaro cali adi ang bujang jibun baca kak jo pareman nambah duo pareman datang dari muaro bungo memang yo kare namudo tu. Ndak taloknya dimakan basi, ndak dimakan di malelo, ndak talok dimakan bantu la duo hari duo malam balago jo bujang jibun la duo kubangan sudah ba itu kare pareman co itu kalau dipandang.
Otadanga katoco itu tasasa bujang juaro adik nyobana nangkap kalah adik nyobana nangkap payah tatang lain nyomae olah bujang juaro Oh datang lainnya bujang juara Satonyo datang bujang juara Muhari bujang juara Odang alay wangai namudoy indah ang palit calik bana orang sorang buyang badu aiko lawan ang cilai ba itu kato badaninyo oh mandanganyo maka toco itu barunya satu lawan satu oh kalau inyo innalillahi balago jo bujang juara kalau naninyo cabiak kapan baca kak jo bujang bun oh bacakanyo jo bujang jibun coy tuinyo ko dipandang oh kalau batamu kare samo maelo padang nan salainyo cabui padang nan salainyo kaja buyang juaro Satonyo cabui padang nan salai di sinan kalau dipantang nyo paja buyang juaro padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi padang malayang nyo lapikan latibo di tonggak lapangan badare tonggak tuma di lapangan oh maharianya bujang juaro iola santiang yuang badan buyuang sasantiang iko buyuang maramba mangajo pulang ang kamaro bungo ancak manatap ditampe ambo rimbo lawe risiko na balun jadi rimbo sajo yuang manguli liang oh mandanga katoco itu pareman batambah pane innalillahi di sinan kalau dilihatnyo ulang sekali lagi nyo pancung buyang juaro padang manenggi nyo marana padang marana nyo manenggi padang manuke nyo pijaan tatambang kagumi ala Ota tambang kagumi ala buni kararaknyo gumi ala mahari juo buyang juaro iola santiang ang namudoy tadi marambanan santiang bana kini manoka ng paling hebat kok sa santiang iko ang manoka mga pulang buyang ke kampung elok tetap tinggal di siko sawalawe na balun jadi yuang Sawalawe na balon jadinya ulang juo cie lai aiko na pancuang yuang pangabisan na janda aja di bawonyo mandanga katoco itu di sini kalau kok dipandang maalun saja badaninyo agak depare menambah duo nambah namo innalillahi nan cie buyong cabiak kapan sadang balai gula rupo itu
Kok inyo bujang juaro Nyo pancung bujang juaro Padang maneng gila nyo mana Anda padang mati bola nyo sonsong Nyo la nyo adu padang jo punggung la balaka hati bola di punggung bunyi mangga dola bawa mati bunyi manoko la pinggan karang mau ye umpat lo begu baguluang padang kapun tiang nyo tuan Baguluang padang kapun tiang nyola patah tigo padang tadi bakato bujang juaro dangala diang namudoi Hokok lay juang ibo jo badan kok masih sayang jo tubuang pulang layuang kanagari pado di siku ajang sampai oiko na daerah yuang sipasisi Ba itu kato badan ninyo indak to etong lamo bana bakato pare mana badu kok kamati yuang mati lamo layo mati nampal yang sero ba itu kato badan ninyo coy itu karena badu Lah 3 hari nyo 3 malam baca kak 1 lawan 1 ndak ada kalah jo manang nyo Nyo cuba pulo lambui malambuian Nyo cuba nyuntang manyuntang Indak nan talok cie juo Mahari pareman sekalian Dangala diang bujang juaro Sarato jo bujang jibun Kau ndak mati buyuang de ambo Ndak iko do anak muaro bungo Bagala buyuang cabik kapan Sarato innalillahi yuang O sarato yung inalilahi Kailangan ka bujang jibun Sarato jo buyong juaro Ba acaro nyo mangalan Da ado nang kala cie ju Lalamo lago bantu itu Alun jo ado kala jo manang nyo Lampe hari ampe malam Baca kak 1 lawan 1 Lunado kala jo manang nyo Tambah di baik lah ya Allah Olah tambah bakile Oh tambah di baik tambah bakile baik tu kalau kau dele Oh indahnya talo do cie yo takana di bujang jibun masonyo saluang layado Oh bakato nyo ke kakak badake dake nyo baduo masuk lah kakak masuk rumah biambo melawan orang beko ambo ke dalam rumah pulau Oh mandanga kato rupo itu lasana ngati bujang juaro masuk nyo ke dalam rumah Oh mama Oh masuknya bujang juara latibo di dalam rumah kini kau 2 lawan 1 baik itu kalau kau dili Oh lawan 2 bujang jibun cie de inyo bertambah paranyo lari ke dalam rumahnya sembah saluang sekali
Satonyo sembah saluang tadi nyo duduk tekali di jendela pintu nyo ambui saluang lambe-lambe Tuhan. Ambui bukan sembarang ambui sarato jo katonyo tawa itu kalau kau dilihat. Otibo pareman nambah duo nyo kanda membae juo kanda meminta kemenangan ba itu kalau kau dilihat. Hodek tadanga bunyi saluang tadi bunyi saluang bayi ibu ndak jadi utang ba minta Tuhan. Ndak jadi utang meminta ndak minta utang ke bujang jibun ibo mandanga bunyi saluang ibo mandanga bunyi saluang. Oh tadanga bunyi saluang tadi tadanga dayu mandayu. Oh tadanga ibo ba ibo indak tekao minta utang balik bagolai pak kanagari. Oh balik bagolai nyo akan nagari babalik badan preman nambah duo nyo ambil kuda nyo nambalang nan tepawi di batang kamuniang babalik kedua nyo preman tadi piti tinggal di tampik bujang jibun. Hondak talok do meminta utang coy itu hebat bujang jibun nabi kare ndak ado kare jo saluang lawannya tujuh Tuhan. Ojo saluang lawannya adang coy itu lo hebatnya bujang jibun manggeliang bujang juaro iyolah santiang adi awak iyolah hebat bujang jibun lawan babalik kaduonyo lawan balik saluang baranti bagalak-galak ate rumah Tuhan. Bagalak-galaknyo hati rumah basanang-sanang badaninyo baituinyo olanan badu. Sadang inyo bagalak-galak bakato bujang juaro di kandung si bujang jibun ambo balik lai kau kotorana. Mandanga katoco itu jadi dah kato badan inyo babalik bujang juaro bajalan gontai samoso orang otuane. Oh berjalan gontainya semua seorang sedang berjalan jalan jua. Ndak lama inyo di berjalan tiba di tampek.
Oh bujang juangaro oh netuangane di sinan kalau nyokok dilihat lah duduk inyo di rumah bersanang-sanang badan inyo berpikir jua badan tadi olah hebat adik awak kau nak talok bersikare jo saluang lawannya adang Medisinan kalau nyokok dilihat agak sajalah bujang juara tinggal sedang bantu itu to japui inyo bujang jibun oh sedang di rumah badan inyo berpikir juo sama seorang memang ada orang nang kari ada juo orang nang santiang lampe hari sampai malam bercakap awak jo inyo ndak ada kalah jo manangnya yo hebat orang nan datang tapi bujang jibun ndak mangang aku tapi bujang jibun nyo anak ka mengakui nyo barajo di hati nyo inyo ba mato di mato nyo ba itu kalau kok dipiandang ndak ada orang dak inyo nambaga ndak ada orang nan santiang ndak ada orang nan jitu nambaga inyo sendiri nan santiang inyo sendiri coy itu inyo bujang jibun di sinan kalau dipandang abiari sari itu tinggal dulu bujang jibun to japui ayah jo mandenyo entong bamanuang jondekan uang Mantong bamanuang nyo ajo mande nyo antong manangi badan mande mamikian nasib badan anak-anak baduo samo gadang nan tuo bujang juaro nang ketek si bujang jibun kok bujang juaro ko indak lo tangkabana nan talabji si bujang jibun lama luawa di nagari mata sabui jauh jo ampie bujang jibun lah banyak utang-utang nan indak namu membaik kok nado banarang basikare jo saluang nan diambui nyoma saluang paanan diambui nyoba itu kalau kok dilihat cuy itu karajo anak nang ketek malu mande indak tabado malu bapa indak tatan ulah parangai badan anak pak asanamu anak membayar utang asa baranti nyoba judi asa baranti nyoba nyabung biarlah bi kekayaan ba itu kato ayah jomande yo tapi ba ajo lay mangaban
Membayar utang ndak namu baju dindak baranti menyabung dak dape awak tak agama Berita bertambah menyebar jauh bertambah jauh berita nalapir tambah jauh jauh hampir lah sampai ke daerah Bangkaulu lah sampai ke daerah Ipu lah tiba di mungko-mungko itu dalam sejarahnya jauh jodake orang lah tahu masuk galanggang bujang jebun serato bujang juaro nampak yang ganas bujang jebun kok utang nak kababaye kok kalai nak kamabaye kok manang namu manarimo tuane Oh dapat kabar jauh-jauh hampir dapat kabar orang di kampung lah tahu orang sanagari ada nagari sekutiko perbatasan Pak Jambi Jominang dapat kabarnya anak di sinan Pak Jatuh anak gadi rancak dapat kabar ke jam cuy dapat kabarnya ke jam itu di sinan kalau kau dipandang agak saja nangga di tadinya ada pulau bapa menan nyobi pulau bapa menan nyobi lo menyabuang ayam-ayam tujuinyo sama laye patang kami malam Jumat itu nyolai ayam tadi nangadi lai hari tujuh sama saumu aja nangadi mae masa-masa umuannya aja nanggadi ba itu kalau kau dilihat kalau dipandang orang nanggadi awak nan sadang elok bana maalun saja orang nanggadi siana monyo orang nanggadi banamo putih manyang tahu rei namonyo putih manyang taurai ba itu kalau nyoran nanggadinyo ado ayam biriang kunani samo gadang banajo inyo saumu banajo nanggadi yo nam putih manyang taurai agak sajo di badan inyo barangke inyo dari rumah membawa ayam nan siku membawa padang nan salai nan taru indak kanyo bau barangke inyo kapasisi katampe galanggang sut nasi juaro tuane katampe galanggang nyua bujang jebun yo sarato buyong juaro ba itu bana kok dili agak sajo badannya tadi
Yo sadang di hati kudo ju lari kudo du manu agak maalun lah kudo tadi kudo balang lari nyo kancang di sinan kalau lah kok dipandang nyo lacik lah kudo balang Madi lacui nyopak si kudo balang tambah nyolacui tambah kancang manduo kata lari kudo tabanam kakang pala nonyo sabantuk sarai diantaan ni kuat tagak kepalo tagak bunyi ganto dayu mandayu kadang-kadang diawang-awang kadang-kadang dibuat tangan nama kadang-kadang dibuat tanah nangga disadang hati kudo yo sadang di hati kudo ju kamanuju daerah pesisir katampik galanggang buyuang juaro sarato joinyo bujangji di sini putih manyang taurai sadang di hati kudo jo sadang di hati kudo juo di sinan manyang taurai sadang di hati kudo balang sehari jodoh hari cukui di hari nang kedua sampai di hari nang ketiga lampe hari sampai malam baru nyotibo di galang anggang baru nyotibo di galanggang hari ado pukul 2 balik siang tepawi kudo di batang kemuniang kudo tepawi inyo turun ayam bakapi nyo cali orang sadang baju di bajadi sorak jo sore sadang menyabuang asik bana di galanggang si bujang jibun tuan di galanggang si bujang jibun ba itu kalau kok dilihat orang sadang menyabung jo tumpak di badan larang nanggadi nan putih manyang taurai ayam bakapi lah kapi jo padang nan salai lah tapak cengkang ba itu kalau lah kok dipandang sadang inyo tagak-tagak bakato sekali bujang jibun onde putih na baru tibo nan sampai ke nagari ambo batanyo ambo ke putih apa tujuan jo muka sui jauh-jauh datang kemari sampai ke kampung badan ambo putih
sampai ke kampung badan ambo mendanga kato rupo itu menjawab putih manyang taurai dangakan banala dituan danga kato simaan buni dangakan ambo kamangece mengkonyo ambo sampai kamari dari jauh ambo latibo perbatasan Minang jo Jambi mengko sampai ke kampung tuan tasaya kababarito jauh jodake urang tahu mansori siko galanggang rami bajadi sorak jo sore bajadi tuo jodadu ba itu katonyo nandape nanambo datang kamari kandak pai menyabuang ayam tuan kandak pahit tuan menyabuang ayam kamanya buang di galanggang tuan ba itu bana kato inyo mandanga kato coy itu lagala inyo bujang jibun kalau itu putih nang kabatanyo pinta bulie kandak balaku nanado putih kandaan putih nanado putih kandaan nang kanda lakadapet sajo ndak kabalarang do kanda putih ba itu kato pae hala bojang laji bunei koe putih kamanya buang otot tunggunya orang selesai kitonyo menyabuang penghabisan kita menyabuang penghabisan mandanga kato coy itu menjawab putih manyang taurai pinta bulie kandak balaku ndak kabata gado cie juo mandanga katonyo dari putih laksana ngati bujang bon laksana ngati bujang jibun hari bertambah petang yu disinan kalau kau dili baranti orang menyabuang baru nyosinan bujang jibun inyolo lain angka menyabuang melawan ayam putih manyang taurai tuan ayamnya ayam birang kuning coy itu kalau ayam putih manyang taurai samo semua jo badannya isinan kalau kok dilihat agak sajo de inyo bujang jibun keluar lo ayam di kandangnya dicali ayam bujang jibun ayam tu taduang panjang gombak kalago jo birang kuning tuan
kaluan di bujang jibun piti banyak bau nguat piti nyolataan ba itu kalau dilihat onde putih dengan bana iko matarua badan nambo matu tarua badan putih mandang katonyo rupo itu menjawab putih manyang taurai wana nambo dari kampung ambo nda ado mambao piti namba bao padang nan salai sarato tubuh koci cukui jo ayam nyonan sikue sarato kudo nan balang kok taru ambo nyonan katuan tanyo taru ambo ndak gadang bana taru ambo ndak banyak bana kok kalambo di tuan angke lambo ke pembantu angke ka jadi babu tuan ba itu kato badaninyo tapi kok kala tuan jo ambo tuan baranti ma doan judi baranti judi jo ampo menyabuang indah boleh lai tuan menyabuang indah tuan boleh lai kok sempat pentang balangga tuan dikutuanya dinan kuasa ndak jo ambo tuan baurusan kate indak bapucuk ka bawah indak baurek tengah-tengah digirik kumbang mati mampiknya mati maun mati disinggang Zibrail ba itu kato badaninyo mandang kato putih manyang taurai lamo tamanung bujang jibun mangkonyo kato di jawe nyo tuan mangkonyo kato di jawe nyo di sinan bakato bujang jibun onde dengan ladek putih kalau nyo itu taruh putih nan taruh indak kambo tulak pinta bulie kandak banaku tapi ado syarat de ambo putih indak diangke do jadi pembantu indak diambil do jadi babu kalau kala putih de ambo putih jo kakak badan nambo nambah namo buyang juaro nikah di hari ko juo barale gadang minggu kini ba itu kato badaninyo kok kala lo tumanyo ambo di putih mo tutui galanggang ayam baranti batu jo badadu putih mandang katonyo rupo itu bakato putih manyang taurai ko itu kato tuan pinta boleh kandak balaku ma tu kakak badan tuan damanamo buyang juaro mandang kato rupo itu di sinan nyo imbau masyarakat ma di masyarakat banyak tolonglah panggil ke ambo tolong imbau ke kotoana bao katampe badan ambo tolong capek inyo kamari sabuang salape hari patang tuan sabuang salape hari patang situ tak kabar kakak lai si bonsu tak kabar adik lai imbau sekalian mande ambo cukui jo bapak sekalian suruh hadir tempe galanggang madapi urang menyabuang ba itu kato badannya bujang jibun
Homandanga kato rupo itu lanyo panggil bapak bujang jibun lanyo panggil mande sekalian sarato kakaknya nandi koto ana nambah namo bujang juaro. Di sini ninyo dili tumpak de urang nama japui lah datang bujang juaro tuan. Satonyo datangnya bujang juaro dicali urang kamanya buang baru bekato bujang juaro dia kandung si boyong bujang jebun apa sabab ambo dipanggil tujuan yo muka sui kurang ko dia tahu piti mandanga kato rupo itu ane kakak dangakan bana indak do kurang piti awa indak ado nang kurang sagalo cukui pado kito piti balabie pado awa namu doko pai manyabuang nyo datang perbatasan Jambi dengan Minang. Hobanamo putih manyang taurai membawa ayam nan siku membawa tubuh nan salai serato padang nyo nan sebuah cukui jokudo nyo nan siku honyo nda ado membawa taruhan ayam nanyo taruhan yo badan awak hokok kala badan dirinya angke inyo jadi pembantu ambil sajo jadi babu rumah itu katonyo putih nangko tapi kok kala ambo de inyo ambo baranti batu jo badadu galanggang ayam kaditutui kakak. Galanggang ayam kaditutui ndak boleh baju di lain ndak boleh bampuk lain sampai ke daerah kotoana ba itu kato badaninyo homandanga kato rupo itu taman wong bujang juaro onde kakak nangakan bana mangalo kakak bamanuang yoka. Dia mau jadi kakak tahu coy itu tapi indak inyo jadi pembantu indak menjadi babu awak. Kok kala inyo de awak inyo nikah jo kakak di minggu kini to bue alik gadang-gadang menjadi bini badan kakak. Kok kala ambo de inyo ambo baranti batu jo badadu mbo tutui ganggang adang kakak. Ambo tutui galanggang nanggadang ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu disinan kalau bujang juaro kok lacu itu kato bujang jibunan ambo sebagai kakak manurui kato nang kaelo. Hosinan tu kalau kau dili lah datang orang menjapui mande lah tibo malapor ke bujang jibun onde dangari bujang jibun sarato bujang juaro hondak namu bapak kamari ndak namu mande ko tibo katonyo indak kakak datang ba itu kato badan mande co itu kato badan ayah mandanga kato rupo itu hosinan bakato bujang jibun kabake kakak badaninyo onde kakak bujang juaro yoka ho japui lah mande kak badan awak japui mande sarato bapak menyasikan ayam balago nak jale upiak si buyong nyokaban sabantu itu ho mandanga katoco itu de adik bana mamarentah nambah namo si bujang jibun sifatnya lain barang ke kakak badaninyo tuan. Barang ke kakaknya badaninyo co itu kalau kok dili ho sadang bajalan badan kakak ndak lamu sodong bojolan lalan juo nyo ayun letang samo lanjut nyo ayun langka samo jarang baralo geliang kapalo baralo hanggu badaninyo
Sadang bajalan kita liek kok bajalan ninyo bujang juaro pajalanan ado banamu pajalanan si ganjul lulu pado pai suri na labi sarupo bayang-bayang nabi samui tapi ja tak nama tia lu talantung patah tigo gajah talajang tunggang balik ba itu inyo kabajalan Tuhan. Oba itu inyo kabajalan sedang berjalan jalan jo nak lama inyo di jalan sampai ke rumah ya jo mandi latibo di labu rumah baca assalamualaikum. Waalaikumsalam kata inyo di sinan kalau kau dilihat barulah naik badan bujang juaro. O sato naik bujang juaro bakato ayah jo mandi akaba bujang juaro mako sampai datang ke rumah akaba ko jo muka sui selamo selarui selamo nangko kotak dipanggil yang dak datang kotak diimbau yang dak tibo mandanga kato dari ayah onde ayah sarato mande ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran katori yang kato talompe kato takui kato ndak sampai nambana kato bakaban hodang dia ayah jonde kandung nanambonyo parentan di bujang jibun menjapui ayah dengan mandi untuk menonton menyabuang ayam mikoko sabuang penghabisan si bonsu indak kabar adik si tuo indak kabar kakak kalau nyonginyo bujang jibun dapet lawan jo putih tu manyo perbatasan Jambi jo Minang nangko banamo putih manyang tahu rei membawa ayam nan sikua hosarato kudo nan cie cukui bepadang jo nan salai badannya seorang datang kemari tapi tahu indak nyoba cuman nyo taruh orang nang gadi Hokok kalah badan dirinya ambil saja jadi pembantu ambil saja nyo jadi babu tapi kok kalah bujang jibun ninyo baranti menyabuang salamonyo perei batu jo badadu ndak boleh lai bagalanggang ya oh itu katanya taruh orang nanggadi tapi bujang jibun nyo anjak tahuannya sekutik konyo namu bataruh co itu tapi taruhannya indak do tuma jadi pembantu hokok kalainya orang nanggadi nyo nikahan jo badan ambo ba itu kato bujang jibun tapi kok kalah di ambo nambah namo si bujang jibun ninyo baranti menyabuang mabama bagalanggang baranti batu jo badadu yo ya cuman nyo kandak bujang jibun ayah jo mande menyasikan nikoko sabuang penghabisan ba itu kato bujang jibun ya Oba itu kata bujang jibun mandanga kata rupo itu di sinan kalau kau dipandang lasana ngati badan mande lasana ngati badan ayah kalau cuy itu bunyi taruh lain namu ambo menonton lain namu madiri menyabuang ba itu kata badan ayah ala kata hati ayah dua jo mande badan inyo nang kakalalang bujang jibun nang kakalalang bujang jibun ba itu kato badan inyo ndak guna to bilang lamo la barangke ayah la jo mande di sinan kalau dipandang naninyo la sadang jalan sadang bajalan ayah jo mande bajalan tumit-tumit tanadang-adang mande lada ulu adang-adang ayah lada ulu anti ulu manda ulu
Ba itu kalau dili di sinan kalau nyoki ni maaluni nyolana batigo panek de la mola di bajalan kain cawa panjang la 9 lapuk tali ola di barando panek de la monyo di bajalan jauh batambahnya hampir ju jauh batambah hampir ju apa tando kini lampir lah nampak sasaran galanggang orang rami sabantu itu indah tabado banyak manusia manandoan banyak manusia indah tabado do banyak udang indah temui di balango tarui kare-kare kaleki iyo indah tabado banyak orang indah temui dori nagari bantu iko malah labie kate buki di ate buki ramah nonton oh mencari sabuang bantu itu taruhnya ko nama bawa gilo taruhnya nama bawa orang candu menyabuang ayam sama sajo tapi taruhnya sodre bana lah datang ayah bujang jibun niyo jo mandekan wanginyo tuan aja mandenyo akan luanginyo di sinan kalau kau dili Dela dua ayah jomande 100 kakak sekalian bakato badan bujang jibun dia kandung putih manyang taurai mande ambo kinilah datang bapak ambo kinilah tibo nang kakak lah tibo juoi koko sabuang penghabisan sesuai janji dia badan kita nan ambo indak kabaduto oh kok kalah nang gadi de ambo nang gadi jadi bini kakak ambo hari kini alek babue hari kini alek batako bajadi sorak jo sore antaro nang gadi jo kakak ambo oh kok kalah ambo de nang gadi ambo menyabuang kabaranti baranti tu jo dadu galanggang kambo tutui dia galanggang kambo tutui ba itu katonyo sekutiko mandanga kato bujang jibun menjawe sekali manyang taurai kalau itu nang kato tuan pinta boleh kandak balaku ho baru kamu lainyo manyabuang satu kamu lainyo manyabuang bakato nang gadi tadi onde tuan dangakan bana sabalun ayam balapekan Hobatanyo ambo katuan alarang pantang di galanggang Hoba itu kato badaninyo mandanga kato co itu Ha katonyo ma badanyo tuma bujang jibun nan larang pantang di galanggang jagan sorak jo sore Hoba itu kato badaninyo antian nambuang tarompa polagi maharian tua ayam ba itu kato bujang jibun pae Onyo ambil sekali tumayam di bujang jibun naninyo nang gadit tadi lah nyo ambil lo birang kunyang seto nyo ambil birang kunyang ho naninyo ayam pak bujang jibun nyo ambil taduang panjang gombak seto mulai taduang nyo ambil Honyo lapean taduang panjang gombak sekali manggala bang randa 2 kali manggala bang tinggi hola malang taduang panjang gombak takulai kapak sabala yo pak ho satu takulai kapak sabala lagala manirang nanggadi bajadi sorak jo sore mahambuang tarompa doju Bana di sinan kok diliek mahari sekali bujang jibun danga kalian nyona banyak nama nonton di galanggang ambo
Jan camelo mencalik tu manyo kapak ayam. Jan camelo mencalik kapak tekulai. Ndak kapak ayam nan tekulai. Anak rajo mengambang payung dia. Nyo awai taduang panjang gombak la elok kapak babalik. Balago juo jo ayam tuma putih manyang taurai. Ho sekali manggala bang randah, sekali lo malam buang tinggi la malang taduang panjang gombak la patalo kaki sabala. Cuy itu nasib taduang panjang gombak. Ho bajadi juo sorak jo sore nangadila to pulo baru mamane bujang jibun tuan. Baru mamane nyoa bujang jibun dangakan banari nanggadi elok lah mai manyabuang jat tadi lambo kaban mana nyo pantang di galanggang iko pantang laba lampaui. Nyo ambil kaki taduang panjang gombak mano di anak gadi na baru tibo iyo di putih manyang taurai ndak kaki ayam nan salah anak rajo batung ke pau putih. Anak rajo putih batung ke pau nyo awai taduang panjang gombak la elo ayam babalik mengecek badannya bujang jibun. Di kanduang taduang panjang gombak janang agi maludang balik guno sekali kini. Hoi ko taruh dia ndak taruh piti malu bana udah di kampung ngarang tecor yang bakekan yang indah alu salu nangko alu tasata ate tabiang ndak malu dia semalu eko arang tecor yang bakekan yang malu bana udah di orang ang bunuh bir yang kunani dia. Sekali kini udah minta tolong kalaan lah dia bir yang nangkoba itu kato badan bujang jibun. Konyo lapian ayam sekali satu nyo lapian ayam bakukuk nyoba kukuk langsung malompe. Satu malompe taduang panjang gombak. Satu malompe lah nyobai balapi kaki di kapalo. Inggok tajinyo di kapalo biriang kunyang tadi banjir lapak si biriang kunyang aja lula bilangan sampai lakala putih. Ho manyang tahu rai pae. Lakala putih manyang tagurai la mati ayam badane. Olah jale ayamnya mati baru bakato bujang jibun baa di putih manyang taurai. Oh kata sampai sebantu itu menjawab putih manyang taurai nan janji ambo tapak tila kala badan diri ambo. Oh itu mak kudo nyonan siku ambil lah kudo nak nyolai ko ma padang nyonan salai ambil lah padang nyonan salai takok lari kabarale tuan. Baru
katonyo bujang jibun nyo umumkan ka urang nambahnya anggaran sebulan kini ditutui galanggang ayam dolu baranti tu jodadu kami kemanako ari barale bilo kamulai kabarale di sinan galanggang mulai Hoco itu kato badaninyo baru bakato bujang jibun onde kakak dengan bana danga di kakak bujang juaro bao lalai tunangan kakak yo kak mandanga kato rupo itu tumpak di mandi bujang jibun berang lai bangi pun lai galak dipawi ado juo dek gara-gara menyabuang ayam dapet minantu badan awak tuan Oh dapet minantunyo badan awak itu bana deinyo nantakana tarui bajalan nyo ke rumah balimo semua bajalan nancie inyo bujang juaro nancie inyo bujang jibun nanado bapak jo mandenyo sarato putih manyang tahu reyonde kakak dangakan bana mangecek badan bujang jibun Nak barani manyabuik namo kaputi manyang tahu reyonde kakak dengan bana kacalon bini kakak ambo elo elo idui baduo ka Elo elo ka idui baduo elo elo membangun rumah tanggo ba itu kato badaninyo di sinan bajalan tarwiju panek dek lamo di bajalan sampai ke rumah mandekan duang alala dua olah ate la rumah Satu tiba di hati rumah lah dua-duanya samparan Oba kato badan ya jamande onde nak kandung buyung juaro serato putih manyang taurai bilo kalian kadinikan Omandanga kato coy itu manjawe nyo bujang juaro serato manyang taurai manurui perintah Ande Tuhan Manurui nyo perintah mandi ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu batanyo lo kabujang jibun onde nak kandung bujang jibun bilonyo kakak banikan kato sampai sa bantu itu jawapan bujang jibun ko itu di ambo ya ndak kajale ambo babini ndak mancubo Mandanga kato rupo itu baru mengecek badan ayah kok tiba kami barisu barunya alik dimulai seminggu alik dimulai dari kami abinyo kami Nak kandung putih manyang taura itu mana bilik dalam baola nak ke dalam kamar coy itu kato badaninyo
Oma alun nanggadi manyang taurai onde ayah serato bapak jangan dianggap ambo menantu juo. Oh anggap sabantu anak ayah walaupun dapet ditaruhan ba itu kata orang nanggadi Tuhan. Walaupun dapet jotaruan, iyo jotaruan menyabuang ayam. Di sinan ayam mengece, ale nak kanduang nanggadi, nam putih manyang taurai. Mungkin jodoh ado oco itu, jodoh kalian rupo itu, nan jodoh na indah manantu. Ada pepatah mengaban pertemuan rasa kilangka jodoh maut. Ndak dapet dielak-elakan, ndak dapet ditunda-tunda. Mandanga kata rupo itu lasana ngati manyang taurai Tuhan. Sana ngatinya manyang taurai barangke kabilik dalam seto kamulai nyoba jalan nyo pandang di badan mande duo jo ayah badaninyo. Obat sana ngati ayah jo mande ko ayah nangka mancalik putih manyang taurai. Yo elok bana bujang jibun ninyo bataru di galanggang kau untuk kakak nyo ambian Tuhan. Oh kau untuk kakak nyo ambian kalau nyo ayah kamancali. Oh iyo putih manyang taurai. Oh dari kaki sampai ke rambut ampu kaki bungka satayen tumi mandamai talu buruang. Oh bati jerong coparui padi di pinggang karanggo naik di punggung mau hujan labe batang mari bakata-kata tigo kata potongan mari. Oh sakata tunangan luku, sakata tunangan palu, sakata dandam tak sudah di hati awan bara jompo kan yang nyoco bulan sekapiang rambut panjang tak gerai-gerai talingo talipu layu. Oh duang mancuang mana sunto nggak bibi merah ba ampala masak panggalakan coli mau rangka. Oh dagu nyoba awan tak gantuang. Oh lidahnya bapau di layang co itu kalau dili. Oh kalau de inyo orang nanggadi inyo tu kalau kok dili. Oh bakapi ampiang orang banda ampiang na orang padi Cino sadang mandang awak leanta mano juaro nangka punyo yole. Manonyo buyang juaro nangka punyo tumpak di badan orang nanggadi nyo pencantik bunga inai. Ho pandai panikam parui padi gugi putih kuku bayi nai pinggang secakam. Ho tiga jari di sini nyo parang nanggadi nyo latih bodi beli alam.
Basanang hatinya nak tabado dape mintu orang elok patuo coy tujuo suami buyong juaro yo lah kakak bujang jibun orang barado di nagari orang terpandang di kampung tu. Oh di sini nyokok dipandang yo inyo putih manyang taurai basanang sanang dalam lihat Basanang-sanangnya dalam bilik coy itu badan arang nanggadi. Oh tumpak de inyo bujang jibun. Oh nyokaban kabake kakak. Oh kakak dangakan banajan kamano-mano juo. Mari besok kami katibo kakak kamu lay kabarale. Oh agi kabala kawan-kawan kakak nambu janji bun ba itu pulonyo agi tahu manti di li agi tahu manti di mudi dia agi kaba ka mama kau orang tua dalam kampung Tuhan. Oh katurang tua dalam kampung dapat kabaju ke mano-mano mansonyo kakak bujang jibun nambah namo buyuang juaro. Hoinyo tu jale kekanika kami barisu ale mulai kami besok lo ale habis seminggu ale babue. Oh 7 harinya 7 malam 7 lo kambiang badabi. Oh 7 lo jawi tagolek 7 lo kabau badabi. Baik tu badan dirinya Tuhan. Oh baik tu badan dirinya biari sari tu. Oh tumpah de ayahnya bujang jibun cukui jomande sekalian di kaban orang nan tahu di kaban jauh jo ampin anado lingkaran sinan. Dia gi kaban ini mama dia gi tahu orang sumando sarato mantinan dili cukui jo mantinan di mudi sarato datuk sekalian orang ja ori bijaksano. Tahu di angge kamangalat yang tahu di unak kamanyang kuit tahu di duri kaman cucuk tahu di yang dengan gendang tahu di kie kato sampailah tahu orang namanya Tuhan. Olah tahu orang namanya mansonyo iyo buyong juaro inyo besok mulai barale anaknya lah jale lah dapet jodoh. Nanaya buyong juaro duo jo mande kandung inyo sadang mangabang-abang juo mengecek-ngecekan orang lagala di dalam hati lagala di dalam paru iyo lah mande dengan bapa. Ado jo eloknya bujang jibun de aco inyo manyabung de aco inyo bajudi dapik minantu badana awak dia. Indak disiko topalamu lah dia get kabar ang sanagari abiari sari tu abiari nyo baganti hari lati bojo hari kami mulai lale mae olah kadibu
Mulainya aleknya kadibuwe di sini nari alek lah mulai. Oba jadi sorak jo sore karamaian siang jo malam tuok jo dadu lah bajadi judi jo ampuk manyabung lah namu tinggal Tuhan. Inyo sedang beralik bantu itu dari jauh tamu lah tiba lah datang ke rumah badan mandi. Seto datang ke tampeknya badan mandi. Indah tabado orang yang datang dari bukit, datang menurun dari lurah, datang mandaki. Orang pasir kasih orang sawah balulu orang bukit barang arang orang pasar baju orang ancak mai. Marang pasar baju rancak mencari aliknya buyung juaro yolah kakak bujang jibun. Ndak tabado banyak jo orang mulai kapado hari itu bujang juaro lah batangan yang mai. Duduk bersanding nyoba duo iyo joinyo putih manyang taurai nyo calik de ayah jo bapak nyo ayah jo mandi basanang sa.